Ynne ka sngi ka 18 tarik bnai March, da lai e jingthoh i ha u manager yong ka Dhar Company Crusher, ko em heitæ ha Riangkyrteng ha ka chnong Mudop, yow pynsangeh chwa u u lai ki dumper na u surok yong ka Nartiang, Wahiajer Nartiang, Barto Road. Neidaw wa ha ka 20 tarik daw em ka Synod, kawa pynman da ka Synod Mihngi ha ka chnong Barto, khnang yow lait u em ka block lane ka traffic jam ha kani ka chnong. Kamtæ ka seiñ da chim ka jingkitkhlieh wow lai e jingthoh ha katæ ka thaw. Kamtæ ka seiñ leh da yarai lang hi ko chirup wa ki member wow man kam ki volunteer ha katæ ka sngi, yow pait ya i lai wan yong ki kari, khnang yow lait ya ka jingsahkut block. Neibhah ha katæ ka sngi da tip iwa dang boon ki kari ki wan na kiwa phær wa phær, ki district, ki presbytery, ki chnong ki thaw, kiwa daw lai cha ka Synod. Kamwa da tip phi wa ka Nartiang hi man ko ka luti u lai cha Barto. Man ka leh man ki chnong ki thaw i hap lai lyngba ki na ka chnong Nartiang yow poi cha ka chnong Barto. Tæ lada jia wi tyngkhuh lang ki kari kiwa lai Synod wa ki dumper, daw em ka jingdheng kali kawa chyrkhei bha. Tæ neitæ i kam ka seiñ da e leh ka jingthoh ha police station yong ka Nartiang Police Station, yow yakreh lang ha katæ ka sngi khnang wa yow ye u teh lakam ya itæ jingeh.